Ale be ɖe hã akpe ɖe kpekpeɖeŋu na anɔ ŋu ye French Embassy tɔwo be o yewo dzi kpe ɖe mía ŋu ale be ne míawɔ fort ne wònye nukpɔƒe ne amewo. Okay. Do as exhibition room. Okay. I'll be putting posters on the wall. Okay. Yeah. Okay. You know the wiring there. Okay. Please. Look there. So the kitchen for the slaves. Okay. Oh my God, I feel I'm here. Okay. Ta ke mi wɔm fia government a ƒe asi le ema. Heya gɔmɛnti ma si mele eme o. Akpa sue gɔmɛnti koe nye be gɔmɛnti ɖe mɔ na mi be ɖe hã kpekpeɖeŋu ya French ne mia míate ŋu awɔ dɔ gake ye be ga mele eme o. Gake ye be authority vi aɖe le eme. Okay. Ta ke fiawo alo dumeviwo hã da asi ɖe edzi be miawɔ dɔ Fia tso. le fia be asi le eme. Dumeviwo hã da asi ɖe eŋu. Dɔ yawo ke mia le afia hã mi gbagba dzem be míadzi dumeviwo woakpe ɖe ŋu mía ŋu míawɔ dɔ le fort-a. Ale be ɖe hã wònye be ɖe hã fɔ du enua ɔno enua nava nye dumeviwo tɔ. Oh, okay. Okay. Ta blema kuku aɖewo kura le afi ma. Oh, okay. Okay. Ta ke nu ka dzie nèɖo afɔ yi koŋ kafi nèbe yeawɔ fort a? Nu yi ta me nu yi tututu ta meɖo afɔ dzie koe nye be ɖe hã 2017 mezu Heroes of Change. The Heroes of Change yi amewo ye modern day human trafficking. Gake xe ya nye olden days human trafficking. Ye mekpɔ be o ke nenema ke ma dze agba ke wɔm mewɔ nye modern day trafficking a, nusɔsrɔ̃e le eme. Makɔ kpe ɖe fɔta ŋu ale be ne hã míaɖe slavery nya ado go ne dukɔ katã xexeme nanya be ɖe hã Ghana Keta ƒe fort hã slave fort wònye gake mí gbagba dzem be ɖe mía míadze ne slavery nadzudzɔ. Ame ame amewo xɔ ma wònye awɔba na amewo ma wòdzudzɔ le xexea me. Eta míeƒo xe ya ɖo be ɖe hã míawɔe wònye enukpɔkpɔ na amewo na tso duta to wova kpɔ.